Sekarang kita kemana, Ay? Ya, sekarang kita kemana, Ay? Kita habis belanja mau ke alun-alun Batu sambil nunggu waktunya buka puasa. Ya, apa kita sedang ngabuburit, Ay, ya? Iya. Di Batu. Bersama hadiah. Dan untuk para undangan, sama-sama datang, bisa nyantai-nyantai dulu, bisa melihat. Nggak usah jauh-jauh ya, dari sini aja. Mas Sulaiman. Mas Sulaiman mana Mas Sulaiman? Mas Sulaiman. Mas Bule. Sulaiman. Tadi Sulaiman. Ini Mas Sulaiman. Palmilo. Aku pengen kabarnya itu. Hei, lihat kok keluyar bayi antar. Mau martabak. Hah? Beli sosis, ah? Aku gak kayak foto soalnya. Es Milo kepal. Anu aja, coklat banget. Iku Beda rumah kayak kono ya? ada cumi. Hah? Ada cumi ini loh. Apa? Cumi. Mana? Iya. Iku cumi bakar. Cumi bakar. Jajal ya? Iya, aku enggak. Cuminya berapaan, Mas? Cuminya berapaan? Saya 10.000-an. Hah? Satu. Ya. Beli satu aja ya. Enggak. Hah? Satu 10.000, ay. Arepmu sama Sulaiman. Oke, gak pengen ini ay. Aku ini aja loh. Ya? Oh, kamu Tambora. Iki ya 10.000, Mas. Ya, sini cumi sama ini. Oke, kita beli cumi. Oh, kok sandwich yang panjang? Ini dapat cumi dari mana, Mas? Ya. Kok gede? Tahu ya, Mas? Di stok kita? Di stok kita? Iya. Cumi asli loh? Aku mau tahu palsu. Masa aku apa cumi karet? Mantap, ay. Opo mangan kita gawe enak ngono. Makanmu kok kelihatan gak enak gitu, ay. Asli gak enak dah? Hah? Amis dia. Amis. Nah, kita lagi makan cumi. Rita. Mana, Pak? Rasanya tuh kayak ada bau ikan panggang. Makanya ini dipanggang ya.
Enak apa enggak, Pak? Nggak begitu suka. Sama. Sama ini juga rasanya amis. Ya iya cumi ya. Itu gurita itu. Lur. Habiskan.